Wada derchdenkjen. Nu daut wie bie hia sent met dise Unjahoolunk, denkjst du veleicht soo: Es daut werkjlich soo schlajcht, met jelieedet Jelt to schaufen? Veleicht es Victor een bät too dramatisch. Dit es vestentlich. Sikj opp daut Kreditsystem to veloten fa onse finanzielle Bedürfnisse es krakjt soo deep en onse Denkjwies enjewartelt, aus daut Vekjeepen von Vejäwungsrajchte 500 Joa trigj wia. Ekj mott Vejäwunk kjeepen, daut woat auljemeen jedonen. Un wan aulemaun daut deit, dan bediet daut doch, daut dit woarschienlich rajcht es, nich soo? Daut kaun je goanich sennen, daut dis Martin Luther opp eenmol haustich rajcht sennen woat. De Mäajlichkjeit doafäa es läach. Wan wie nu trigjkjikjen, dank wie Gott fa Martin Luther, waut onse Uagen fa de Erleesunk eensich derch Gott siene Boamhoatichkjeit opmuak. Vondoag sent wie nuscht aundasch. Wie jleewen, daut daut, waut ons bekaunt es, rajcht es. Oba eenjemol es daut needich, daut ons waka jeroopen woat, om vom Nieen doaräwa to denkjen. Ooda 95 Thesen aun onse Däa aunjenoagelt to kjrieen. Denkj mol no, waut daut brukt, om eene Endanis en de Menschen äa Denkjen to brinjen. Wan een Missionoa no Afrika foat un sajcht, daut met atliche Frues toop to läwen nich biblisch es, dan woat een rikja Afrikauna am auntwuaten: Du vesteist dit nich. Waut denkjst du? Wie haben aul hundade Joa soo jeläft. Dit es ieeboa. Wan ekj twee, dree ooda vea Famieljes feeden kaun, daut es een Tieekjen von Säajen. Ekj sie rikj. Ekj kaun dit doonen. Ekj oabeid met Veauntwuatunk. Soon Denkjen fodat eene Veendrunk von daut Hoat, un daut es een Prozess. Wie sent en eene sikj likjnende Situation met Mammon. Daut es fa ons waut Jeweenlichet, met Jelt lieen un Kredit aun de Banken to oabeiden. Daut es fa ons krakjt soo normal aus daut Vekjeepen von Entlotungszadels fa Katholikjen em Meddelella ooda de Polygamie fa waut Afrikauna. Wie haben kjeen veploagdet Jewessen. Wie feelen ons goot met de Situation un Interest tolen haft fa ons kjeen schlajchta Jeschmack. Doa es kjeen Wajch rom dit needje Prozess von Hoaten un Sennen to endren, oba ekj denkj nich, daut dit Reformationsprozess en de Welt aunfangt. Reformation fangt met Christen aun, dee fangt met de Kjoakj aun. Wan wie Christen ons nich aun Gott binjen kjennen, woosoo saul daut äwaje Poat von de Welt daut dan doonen? Onse Läwes räden luda aus onse Wieed, un eenjemol es daut Läwen von eene nich jleewende Persoon auntrakjenda aus daut von eene jleewende. Veleicht erfoaren dee mea Scheengonen aus de Jleewende. Oba wan wie ons gaunzet Vetruen opp Gott saten un siene Wunda erfoaren, woo hee ons vesorcht, dan wudd daut secha bewiesen, daut wie Gott leewen. Mien Volkj es to nuscht jeworden, wiels dee nich belieet sent. Du hast de Lieren nich jenuach jeacht. Nu woa ekj die uk veachten, un du woascht nich mea mien Priesta sennen. Un wiels du dienen Gott siene Jesazen vejäten hast, woa ekj diene Kjinja uk vejäten. Hosea 4, Varsch 6. Dit es een sea hoadet Wuat aun de Priesta, waut äare Oppgow, Israel to lieren, nich iernst jenomen hauden. Gott ermont ons uk, daut wie to ons Veheltnis met am tru sennen sellen. Wan daut met Finaunzen to doonen haft, jo, doa wist wie nich von bäta. Kjeena haud ons jelieet. Woone Bibelschool lieet daut biblische finanzielle Sistem? De Graduanten sent onse tookjinftje Pastoren, waut ons unjarechten sellen, oba dit Thema es nich doa. Vejäwunk un Heelunk von de Kranke woat unjarecht, oba daut finanzielle Thema hab wie de Welt äwaloten. Wie schekjen onse Kjinja no weltliche Universitäten, daut dee von Mammon lieren kjennen, mea Jelt to moaken. Daut es veauntwuatungsloos, onse Kjinja daut Sistem von dise Welt to äwajäwen. Aus Christen hab wie secha mea auntobeeden. Waut christliche Ideeen sent een bät lestich. Wie foaren no oame Lenda un lieen Menschen doa een kjlienet bät Jelt, om an to halpen, een Jeschaft em Gonen to brinjen. Wie wellen waut Goodet doonen un denkjen, daut dit eene goode Idee es. Oba werkjlich schauft daut meist soo aus de Drogenhaundel, wua de Hendla en de School omsonst kjliene Moten von Heroin utdeelt, soo daut de Kjinja daut jewant woaren. Dise Inversion betolt sikj, wäajen see emma mea needich haben un uk boolt schwoadre Drogen fodren. Wan wie daut Evangelium von kjliene Sommen Jelt lieen no de oame Lenda nämen, lia wie de Menschen Mammon sien Sistem auntonämen, daut ökonomische Sistem von dise Welt. Jo, aum Aunfank es daut met kjliene Sommen, oba met de Tiet woaren see mea wellen. Wie haben von daut Sistem von de Welt jelieet, wie haben daut en onse Kjoakjen nenjebrocht un aus rajcht aunjenomen, un nu droag wie daut en de Welt nenn. Beet de Bibel ons nich mea aus daut aun? Woo kjenn wie dise junge Christen en äa Veheltnis met Gott stoakjen, wan wie an em däachlichen Läwen aun sest waut binjen un an daut aunwanen, sest waut aus Gott to vetruen? Mien Gott halpt mie, wan ekj Vejäwunk von miene Sind needich hab, un hee halpt mie, wan ekj krank sie, oba wan mie Väasorj fält, dan nich. Jesus storf nich bloos fa onse Sindenvejäwunk un om onse Krankheiten to droagen, oba daut Erleesungswoakj, waut hee aum Kjriez erfelt, enthelt uk daut dredde Poat, siene Väasorj fa ons. Wan wie daut Evangelium no oame Lenda brinjen, mott wie daut Evangelium gaunz vekjindjen. Dit es eene Veheltnisfroag. No wäm kjikj wie, waut ons vesorjen woat? Woo binjent es mien Veheltnis to Gott? Un woo wiet vetru ekj am? Woo sea moak ekj mie von am aufhenjich? Wäa kaun mien Har sennen, Mammon ooda Gott? Trakj ekj daut väa, mie waut to woagen, waut ekj mie uträakjnen un vestonen kaun? Ooda hab ekj Jefaulen aun Gott siene Wäaj, soo aus hee en Spricha 23, Varsch 26 sajcht: Mien Sän, sie von Hoaten doano ut, opp miene Wäaj to gonen, un lot diene Uagen sikj to miene Wäaj freien. Dit es, waut de Har sajcht: Ekj woa däm vedaumen, dee sikj opp Menschen velat un opp de Krauft von Mana un nich sien Vetruen opp däm Harn sat. Dee woat aus een Struck en de Wiltnis sennen un niemols waut Goodet opp sikj komen seenen. Dee woat opp Soltlaunt to wonen komen, en de drieeje Wiltnis, wua kjeena wont. Oba de Har woat däm Mensch säajnen, wäa sien Vetruen opp am sat, dee sikj gaunz opp däm Harn velat. Dee es krakjt soo aus een Boom, dee aun een Wota steit un siene Wartlen nom Riefa schmitt. Eendoont, wan daut dan uk heet woat, hee brukt sikj nich enjsten, siene Bläda woaren jreen bliewen. Een drieejet Joa beduat däm nich, dee hieet nich opp met Frucht droagen. Jeremia 17, Varsch 5 bat 8. Wäa es een bätra Har, Mammon ooda Gott? Wäm vetru ekj? Wäm well ekj deenen? Wan ekj Gott wäl, un daut bediet nich bloos scheene Wieed aum Sindach zemorjes, oba uk Mondach un Sinnowent met miene Entscheidungen un Doten, wäajen daut auleen bewiest, waut ekj werkjlich jleew, sie ekj reed, mie gaunz to siene Wäaj han to jäwen un de Brigjen to daut Kreditsistem von dise Welt to vebrennen? Dit fangt doamet aun, daut wie tofräd sent met daut, waut Gott ons jeft. Sie ekj tofräd met daut, waut hee mie jeft? Kaun ekj luren, bat hee mie daut jeft? Waut Dinja mott ekj uthoolen ooda seenen met to haundlen? Eenjemol leit Gott mie derch de Wiest, wäajen hee mie waut lieren un sikj selfst to mie openboaren well, om ons Vehältnis deepa to moaken. Gott sieekjt kjeen Personal opp de Ieed, om jewesse Oabeiten to verechten, hee sieekjt Vehältnisse. Un ut dise Vehältnisse brinjt hee Dinja em Wausen. Veleicht kaust du die nu emol waut Tiet nämen, om stell to sennen. Lot däm Heiljen Jeist to die räden. Wan Gott aul derch waut to die jerät haft, wan hee to dien Hoat jerät haft, ooda die aunjeschieet haft, veleicht äwa eene gaunz besondre Sach, dan schriew daut dol, denkj doaräwa no un moak eene Entscheidunk. Veleicht feelst du soo, aus wan du nu jrod ver eenen jewaultjen Boajch best. Veleicht best du ver eene nich äwawinboare Waunt von Hopninjsloosichkjeit. Frajchst du die, woo dit schaufen kaun? Woo saul ekj dit doonen? Ekj hab eene Firma un ekj hab atliche Sommen Jelt jelieet un dit es noch aula em Gonen. Waut saul ekj doonen? Wan du äwawelticht feelst, daut kaun ekj vestonen. Wan du ver eene Waunt steist, wua schienboa nich äwa to klautren jeit, eene waut aundasch es aus waut du emma dochst, dan go atliche Schräd trigj, oba bliew wieda op, soo daut du Gott hieren woascht, wan hee die waut Nieet sajen woat. Gott haft Utwolen. Sieekj nich selfst no Leesungen, oba bäd Gott doarom. Feel die frie, Auntwuaten to erwoaten. Har, waut sent diene Leesungen un Ideeen? Dan lua no siene Auntwuat.